Daun ini paten banget mengobati demam Anda yang angel sembuhnya, demamnya dengan gejala badan panas, badan seperti dipukul, batuk pilek, dan angel banget sembuhnya ini paten banget. Daun ini dicampur dengan Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Ketemu lagi di channel saya Ranti Ramuan Khas Dayak. Oke, hari ini saya akan berbagi lagi resep untuk Anda yang demam, batuk, pilek, serta badannya seperti dipukul, sakit semua. Oke, kita mulai. Caranya saya akan jelaskan di sini. Yang pertama yang perlu kita siapkan tadi adalah daun sungkai seperti ini. Daun sungkai kita petik yang muda ya, yang muda seperti ini agar kualitas obatnya itu atau ramuannya itu bagus. Selanjutnya jahe merah secuil sebesar seperti ini aja, tidak usah besar-besar. Oke, kita mulai ya. Kita mulai. Yang pertama yang siapkan tadi adalah daun sungka. Sudah saya hitung 12 lembar dengan batang-batangnya. Sudah dicuci bersih. Daun yang muda, daun sungka seperti ini kita masukkan dalam tempat perebusannya. Selanjutnya jahe yang secuil ini kita iris kecil seperti ini. Atau kalau tidak diiris kecil, boleh diparut agar japnya itu lebih banyak keluarnya seperti itu. Selanjutnya airnya 3 gelas kecil seperti ini kita tuangkan. 3 gelas kecil seperti ini tuangkan. 3 gelas saja. Oke, sudah ya. Siap sudah, langsung kita rebus. Oke, teman-teman, sahabat-sahabatku, daunnya sudah mendidih, sekira mendidih semenit 2 menit atau 3 menit, matikan, tunggulah hangat-hangat kuku baru kita minum. Tujuannya minum hangat-hangat kuku supaya kita lebih cepat keluar keringat seperti itu. Oke, matikan. Oke, jadi cara minumnya yaitu sudah kita tuangkan, yang 3 gelas tetap jadi 3 gelas, jadi kita tuangkan dalam gelas seperti ini. Jadi satu hari kita minum 3 kali sehari, jadi satu kali minum itu 1 gelas saja, 1 gelas kecil seperti ini. Jadi minumnya itu pagi, tengah hari, malam seperti itu. Dan selanjutnya ramuan yang rebus tadi bisa diulang 2 kali lagi. Jadi satu rebusan tadi bisa untuk 3 hari. Lakukanlah minum ini selama 3 hari. Insya Allah demam, panas, batuk Anda akan sembuh dengan ramuan ini. Oke? Ini aja yang dapat saya sampaikan. Jika ini bermanfaat untuk Anda, silakan Anda like, komen, dan subscribe, dan share sebanyak-banyaknya agar ini bermanfaat lagi untuk orang yang sakit. Saya akhiri. Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Terima kasih. Selamat mencoba.